NPP, for a better tomorrow. We believe. Let us work in hand together for the future generation. Your dreams and hope for tomorrow, we can make it happen together. Let's all just unite with love, not hate. We are the change, we're united. Together we build a better place. We won't just give up now. We believe in NDPP for stronger Nagaland. We believe in NDPP for new hopes and new dreams. We believe in NDPP for state of excellence. We believe in NDPP to make our dreams come true. NDPP. Let's give our voice with a purpose to make this dream reality. A mission of hope will be fulfilled. A very pleasant good morning to one and all. For this wonderful day, let's all give thanks to Almighty God. Today, the people of Mokokchung, and in particular, the people of 26 Wangden Assembly Constituency, NDPP, is blessed to have in our midst our beloved leader, Shri Neiphiu Rio, the Honorable Chief Minister and the Chief Star Campaigner of the 14th Nagaland Legislative Assembly election 2023. His presence will highly inspire and enlighten the general electorate of the 26 Wangden Assembly Constituency. May we wish him wisdom, good health, and long life to lead the people of Nagaland even in the days to come. In our midst, we are so fortunate that we have the star campaigner, Shri Metsübu Jamir, Honorable Minister, Shri Sharingain Longkumer, Honorable Speaker, Nagaland Legislative Assembly, and his lady wife, and very, very one important personality is in our midst today. He is no other than Mr. Ingkungmar Longkumer, the candidate NDPP Mongoya 25 Assembly Constituency. We are really blessed by your presence, sir. And we have respected Chief Minister's entourage team from the center, Shri Imcha Tupa, the President, NDPP, Nagaland Youth Organization, leaders from the center NDPP, leaders from the region Mokokchung NDPP, President BJP Mokokchung District, party ranks and files, dignitaries in the program, ladies and gentlemen. Without further ado, let's proceed with the programs. Let's come to number 2. May I request Shri Reverend M. Tushi Jamir, Associate Pastor, Uma Baptist Saruku, to invoke God's blessing. Unogi tarutsü, mandang tajung yanglur senshitsü, Kibuba ne unok, iba sentong, achak, mua jangda Yisu tunung sarasademar namulung sang. Amen. It's a honor and a privilege to welcome you all chu uma wala. It's not very often we receive guests like the Chief Minister of Nagaland to our land. The relationship of Uma people with our Honorable Chief Minister goes a long way back, and it's indeed an honor to have him back in our midst today. The council would like to extend our gratitude to our Chief Minister for giving the opportunity to our own son of the soil, Shri Ngaimlong Uma, to yet again contest in this election. We are hopeful that, sir, after his win, your blessing will be upon him. My heartiest welcome to all the leaders and officials of the NDPP and BJP. I, on behalf of the Uma Village Council, wish both the party the best and hope that the people alliance between the two parties will bear fruits in the forthcoming election. Let's come to program number 5. A special number, Kambara, will be presented by Mr. Sanip Lamtur. May I request you to take the stage? Naga laga culture bachabole, NDPP sarkar ahibo. Jawan laga sapna punchai dibole, Naga manu ke ucha darja dibo. Naga manu sob ekta kuribole, NDPP sarkar ahibo. Tümübi shibaka, yangi Honorable Chief Minister ya nir ainra aiga ro linongji, ni asunok achaki angatutpa English nongdang chimide. Respected Chairperson, Shri Lipok Zulu, Senior Vice President, Mokokchung Region NDPP, for the order of the program. Most respected Honorable Chief Minister, who is also the Chief Star Campaigner, respected Mokokchung District in charge, Honorable Minister and Star Campaigner Shri Mutsupu Jamir, respected Chairman, Ungma Council, and all the Yimlang and Yimbang Tatars. Shri Imti Yanger, ex-MLA, Vice President, CEB of the NDPP Central Office, Leader in Christ, Reverend M. Tushi Jamir, President, NDPP Region, and all the frontal leaders, President, BJP Mokokchung District, 26th Mandal President, and all the Karyakartas, all party rank and file of 26 Ao Lhunden Assembly Constituency, led by 26 AC President and colleagues, media friends, my beloved 26 Ao Lhunden Sangar. Greetings to all of you in the name of our Almighty, and thank you for your presence this morning for my campaign rally. At the outset, I welcome and sincerely express my gratitude to our senior party political leaders, led by our most honorable and undisputed leader, Shri Neiphiu Rio, Honorable Chief Minister and star campaigner. Sir, your presence here today speaks volumes of your principle, value, and commitment to nurture and encourage aspiring young leaders. Notably, sir, your presence here today testifies your commitment and endeavor to lead our Naga society from the grassroots. From being selected as consensus candidate of PDA in the run-up to the by-election of 2019, thereafter being elected as Deputy Speaker, and finally as a Speaker of the 13th August House of the Nagaland Legislative Assembly. Such honor and privilege bestowed upon me and my family, and especially to all the citizens of 26 Ao London Assembly Constituency, and to our Ao community in particular, is a noble gesture, sir, which none has shown to any community till date. God bless our leader, and God continue to guide his leadership. The assembly constituency I prayerfully wish to represent with all your support is named after the sacred and revered ancestral ground where we are all sitting today, that is Ao London. Staying true to the motto of our party, Facta non Verba, I have tried my best to perform to the highest of my capability and serve our people in the last 3.5 financial years, of which few successes my track record lays transparent for all of you to testify before God. I therefore urge and prayerfully seek the support and blessings of the beloved citizens of 26 Ao London Assembly Constituency to elect me for a second term so that I continue to work for the socio-economic upliftment of our people and the Naga society in particular, towards a state of excellence through youth and women empowerment, through digital empowerment, to progressive sustainable development. I urge all of you to please cast your precious vote for me and the NDPP party. I am truly humbled today to have in our midst my beloved brother, Odila Ingong Hmar, for giving his presence, and to all the beloved supporters, well-wishers, family members, your gesture in support of my candidature is highly appreciated. I stand here this morning humbled with the show of support and encouragement in my sincere efforts and endeavor to serve our people of 26 Ao London Assembly Constituency. Lastly, I would like to wish and invoke God's blessings upon our leader, Shri Neiphiu Rio. God bless NDPP. God bless 26 Ao London Assembly Constituency. Thank you. Thank you, sir. Let's come to program number 7. short campaign speeches. First will be delivered by Shri Metsubo Jamir, Honorable Minister and Star Campaigner, NDPP. Sir, now the time is given. Respected Chairperson, our Senior Vice President, Mokokchung Region, our most respected and honorable Chief Minister, leader and star campaigner, Shri Neiphiu Rio, our respected candidate, Shri Sharing Ngaiñ, our respected 25 constituency candidate, Shri Imkong Mar, our village council chairman, Yimton and Yimsesers, our pastor who had conveyed his benediction for us, President NDPP, President Mokokchung District BJP, all party workers, all leaders, and everyone that is present here today. Respected sir, we convey our privilege for the second visit that you are making to our district, and it shows your concern and your love for us that we have a share and a stake in these elections. Last time te amakhan NDPP party notun thakishe, NDPP party pora MLA duitai ulaishe. Ekta Ao London pora aru ekta town constituency pora. Itia to amakhan koi ase, amakhan party aru alliance party, etu sob milai kena amakhan atta tu pabo laga amakhan sapna ase, prarthana ase, aru apuni laga blessing pora amakhan sob etu takot kuri kena loi jabole laga amakhan bhabna ase. Apuni laga support, apuni laga morom tu amakhan ke dikhai dibi, aru apuni Ao manu khan ke napahorbole laga ekta kotha amakhan itia pora janai di ase. Asin Mokokchung district dam ya madu zila election madam dang agi National President, BJP National President JP Nadda, Rio baji Chief Minister zida nang zaga to ko. Asin nok neta leader ba Himanta Biswa Sarma, CM Assam, Assam Chief Minister Assam, panunga ya yakana to tangar ma si party kichi kichi atukang Rio baji sa Chief Minister zida election madam nang declare si zo. Iba ji tu lo de, asir asin nok pani ta kar ba silen sen ro ko. Iba tu ma zin nong ji, asin nok tu mo long wala nak ziba. Iba u nak ji tu lo. Jugo babu Chief Minister declare se zo ko. Aji NDPP party nong agi ni song khalir. Taji asin nok ajak tu mo long wala. Ba Chief Minister srabang, unok tani ta kar ajak ji jugo automatic ruling no ai zi. BJP sang, NDPP sang. Aji asin nuburi anga te tak ziner. Iba nungji noktakar bilama jimbe audang opposition ji asu nokmaba idak ji jugo jaga ji ma tokar. Party kha sang, kha sang, NDPP, BJP asu nok takam bo amangar semmer khabo sa jangzi. CM ba bo pa imla ba ji asu nok lir, ta imla lir saka semmer ga jangar bang asu nok tauba election thia do maju shi zi. Tauba nung do NDPP 30, BJP metsanga tokji, semranga jongya. Taki tsi jinyang ji majong, majang tet. Asiba jagi anakba, anakla, tongmangba. Asinok anakla, kaito, JDU nonga gi, NPP, adiba, asir kamot, parnok ani logar, nunok keji agi tsi, unok yarang da sir, unok tsindong tenzok. Unok kibor, asinok Chief Minister ba anir, BJP bor anir, parnok nung taki tsi da sha ka tsang unok agi. Takumbo, asinok Longjemer, Ao London, asir, town nung agi. All this two NDPP constituency tenzakar, asinok takumbo, Mokokchung district nung agi, alliance tenang nung, thibo sa niao zida, tangda shiu nang noksa ja tongra. Pungu trok abo jangja ko. Bizi pungu ka anu tang kanga tokteba, kanga tashi taga. Ra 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 ji asinok ajak parnok nam ja. Sar sem zi zi, asar asinok thi tak talibo, asinok tau ngau ziba, aji imlar. Election ya aruli uli ta si zi. Saka nübur kia ya, kümbunga tema imli rakteper. Imden uzimer putu kümsemra nibar no tang shiuko. Unokang kümsemra sir nokang kümbunga naka jongba se zata. Saka aji mas alima tümzanga ke kümbungan aga tsiji. Saka kümbungu ji ata langa ko di. Opposition kha di asenok yari tsiba lemang. Ruling kha di asenok yari tsiba lemang ji. Tasmang tsiba la la tang. Kümbungu nübur longchin tsa sang kümbungu nübur changdama li tsa. Iba ji asen vote kha di lemdang jang. Nünuki tenzakar chuko mabai nakang nünuki tenzakar chuko. Aung nende nang mas, town nang mas, mung yang mas, Mokokchung district ajak nung chuko sang sang donga. Asen suyem lima nunga ki buao sangji proka. Takambo NDPP party, ase BJP party ji solid majority ang mo zata ji. Aji nünuki usangji prok taktsüner. Politically masa personally. Takambo mütsübu tenang ya constituency ajak noka dishi dar ya. Amar nam sir. Oh, in all 10 constituencies, I'm working against this and that. Khobor to ulai ase. Yate bi khobor bishi ulai ase, moi huni ase. Ami tate bi Congress logote jhagara kuri ase, yate bi, yate tu Congress moto kuribo naki? Itu bujibi na. Morong pora. Tane nonga ya share jugo ya malo te jimbi. Rusum dong kana. Kali mi dang milar sun nonga chak mabar ni na kawar. Shariba. Unu kachak ul. Kan ne tang mi jimbi unu maba lemli uli na sir. Asenok nübur de nyama la ula ju mi jimbi nak siner. Aji te chang ja. Nya to ki Congress den tok te bro no. Anu ilen ni te bangai zina. Taji udang aji asen immer dang aser asen constituency bur dang anu dang Mokokchung bur dang aji shi semra. Kuri dang noa dishi dar. Angan joma noa dishi dar. Along tagi noa dishi dar. Imli bil ma asen nuki siang mütsübu ji Tsüngremer tao ji agi aser asen Chief Minister ba blessing no. Ani Mokokchung party tamu sangar pai asenok party an nama mi nakzar da ji bu usang bu prok taktsün na ni mi bi share tan na ji uda kulia sir na ji. Asimer tenak labu ka. Asimer bu asimer sa toksa MLA. Asimer tanga yer ji do. Saka takila makila ji nuki sisa tanga jangja siang aser kha kha siong ja aser nimdak Yimchung long iba mabar nia takok ngua sariba yaria atok takjang aser nia yari sema aser CM bai pa timim ba ji. Panema jingjang tajung yul zalir ko. Imer longji mama no da uta tsüka di. Ko tembang ra ajak tsüngami ma ji. Tanga belar. Thank you, sir, for your valuable speech and invaluable words to all the 10 constituencies, sir. Now let's come to number P, Shri Imti Yanger, ex-MLA, Vice President, CB, NDPP, Nagaland. Sir. Tamayam mandan, titi akam suwaliba, asen Chief Minister, ano, ungma liba, Council Chairman Pioneer, Kutu Imsisirtem, aser party ana, nungi külemi arudang. Mapang agütsü nung kanga pela shisha noktar. Asenok Chief Minister bo asenok o mangatettsü. Saka asenok nata angatettsü bo ni kijak male ta bilemer. Ta sanaje, excuse me, sir. Ami au kotha barha korbo. Apnar to nohunibo. Eko nai. Apnar vote dibole bi nohoi, ama khan dibole ase. Aula ne sangram. Thana thulu ang ne. Ni jaba ro ne. Shira ni malo. Asen Aunglan sanger atamaru to. Tijaka oya sung pelama. ma jo Congress ma to. Ida cha. Ahan Ao London sangar da jana mani ko to. Tane ni firi lo ni ba party NDPP iba nu ja so do. Anak la sai ba ni jana mali so do. Kaji bila ba. Po to luksu, mo luksu da. Ta ruba chinchang chi kishi na kumsu ba. Changa dama lidak suko. Kama semra ta. Anu changa dama iba tang na tajung diba lidak su ba je. Asin Ao London sangar do. Ni bila ba. Ya ni sende ba liba tuluk sam. Anak la sare ba no pot onuk sese ni ya ni sende ba li dabil ba ya. Ni biri wa ni government form ase. Tang asen minister shi ko to. Taru wa nang ji chief minister ha sa ja ta. Aji ngwa yu ra shi ko de. Tang ra shi ba wa. Ta sa nang je. Im se se ta nang de. Asen ungma lima nang idang candidate ji matsa hamra sa. Ao London ji tek ti asen mi yong sa. Chong chong wa asen nung ma nang de mi yang ta da. Ni phiri wa ni ba. Seat liar nang kati sa wa de. Kalam abu adi. Ola yi mo ba. BJP. Matsa. Abu ani wa je je. Khalame seat lokor na tok tok sa. Ni gala mo chunga de na mo je ma ma de na mo. Tan na chi tan na ta lok sa de mo chunga. NDPP thana che thana dapsa. An sun sang da sha wa ji. Ya le je me ba election de ma ka dang me ba. Ni pala shi sha de. Ha. Ta le. Ta so no je le ja ba ro unu ki ta bo ta ma na chen bi wa. Pao ka ba to kho ta nang ta lang ka mi jim le. Ka na bla. Aja kan bak tak. Vote borda shi la. Ola ta chung di ba ye, a chung a chi ong di ba ro di ta shi di di ta shi ta shi. Aso kala ma sa dap te. Ni vote borda shi de. NDPP ta asolo aja ke ula tholo to kalang de. Vote for! Vote for! Vote for! Long live! Ano iba dang ito tulo pa to. Ni firi o ta sang. No. Long live! Long live! Long live! Kangabla. Thank you so much. Thank you, sir. Now, let's come to program number C, short speeches, campaign speeches, BJP, Mokokchung District. Now the time is given. NDPP, BJP, Kembe Nyo Mendumuba, Assam Chief Minister Shri Rio ji, Assam Minister Shri Metsubo Jamir, NDPP, BJP, State, District, Union, tashi no, inyakar. Asher palagara, oma yamte, berat takat. Parong ji, iba sabang tajong, yang lutiter, Aza la shai ado da tsu suno yang lo ba, nung u jimbi zu, ba bang ta su ga no, kang sa plan. Ye point ana singa, jimbi zu, fil ma le. Clean election. Uno BJP ya, kanga ke. Ama BJP do, ekdam clean ase. Tinta seat paise. Itya tak district office te ekta candidate bi din homa nai. Aro ama khan bi tai ka ki kiba mangi bole ek bar bi jua nai. To clean nohobo. Abang koa nishina ama khan clean aro ekdam Sapa, panu na, itu BJP, Bharatiya Janata Party, itu. Ola logi ka pura mili jane. Boila kotha mor koa manu koise, ami Nagamese pora kobo, sirji tu nubujile nohobo. Home Minister Amit Shah, Modi kotha kura time te ki koise? East Chinong ka pat, Liu Chini, ni taong ka, UDA government banaunga. Bol diya. वही है। वही ऐसा ही होगा। तुम्हारा कुछ नहीं। तो वही हो। इसलिए तो कैसे वो मालूम है। Ambassador yang suku, si pernah suku, lama yang suku, si tu si bokba. Pai ni si no adok tu lang, ki ngi post tenet, service tenet pernah lang suku. Siya Amit Shah yi, parok tiya bisbro ni. Amit Shah o Modi ba dong tiya bisbro. Lir mitsi da si da da mai si da ya da ma wo. Ko no da chipa ga mi bi da wo. Mi mi li si. Suro bo mi li si, da ga parok mi mi li si. Da ya, pa yi Chief Minister na ling ji, government reform ma si. Ase iba no je asro oma no a, ana la shai ngai ne. Na? Pa atok sa aji se review atok ko den ka sa do na. Ta ji. Oma no mur, Dimapur no. Tir yam da se 2001. Kan tir yam ya lo. 2001 ji tir bosti bani se Dimapur ni. Approval nimite, recognize nimite buli, amakhan try kurise. 2019 te, Sir Rio je, amakhan ke approve kurina dise, etia RD sahab, minister, tai amakhan ke kiman modu se, modu kurise, amakhan oma ono jani ase na. To enika leader logo amakhan thaka to loss to eku nai. To khan ke vote to sob dibo lage. Aru dibole police council aru party logo kotha koise. Ami aru repeat nokoribo etu to. Aru ekta ase. Amakhan BJP ba laga manifesto etu ulaise. Hoile bi English logot likhi na. English hoile bi na, ulo, au no mi, o mo. Ini pila no. Che ta pila no. O, azu ya, azu le. A, u ja ma. Ma azu mi le ba. Manifesto ji Village Council ya, iba ya, iba yi, Rosali, aslo imra a ta na na, ida ji, da ka yo, la no dam, ali wo team team, a me ze sha me, ai, li li asam, me li bisu li li asam, ali Modi bai wo na, ya i ta ta me ze me ye, ali pa Modi ba bai, pai chowkidar, ta ba du na, Chowkidar, no, ule hijitre bala gar bala, ya chor kidar. Aur, aur tor, bala pa, chor kidar. To chor manu sob kila bo. To etu nimite, Tezpur nimite, chor laga kam kurile, tuli bole, etu committee ekta banai kena rakhi ase. Hoile bi chor tu nulabo bula. To enika ase. Etu manifesto tu se new heart te rakhibo. Aru se tai khan jiman elect hobo, government form kuribo. Aru tai khan etu manifesto aru NDPP laga manifesto tu milai kena amar Naga manu ke uthai dibo. Etu nimite ama khan sob etu ke motot kuribo lage. Aji 2023 election akiba adanga yim ten nong telong chen kiba agam se lanor jam tesir jam tansir tambor ai songa taliba yimya nong economy nong ajong kuse iba timla tulu nong BJP party a ajong logar no aja ta kanga bela. Thank you, sir. The long-awaited, since the inception of this program, the visions, the programs for the 14 Nagaland Assembly and the campaign will be delivered by our Honorable Chief Minister and the Chief Campaigner, Shri Neiphiu Rio. Now, sir, now you may take your good time. Meeting Lower Chairman, Shri Lipok Zulu, Senior Vice President, Mokokchung Region NDPP, aro our colleagues, Honorable Speaker, Mr. Sharingain Longkumer, aro 26 Aonglenden NDPP candidate, our colleagues, Mr. Mitsabu Jamir, our star campaigner, aro ama khan Shri Imkongmar Longkumer, Mongia laga NDPP candidate, aro amar respect kura ex MLA, Vice President CB NDPP Nagaland, Imti Younger, aro respect kura amar Shri Imoliba, Mandal President, BJP Mokokchung, aro tar logote aha Mandal Office Bearers, aro Karatakas, aro Mokokchung NDPP Region President, Constituency Aonglenden laga AC President, amar logote aha amar Youth President Imchatoba, aro Central Office Bearers, Region Office Bearers, aro yate kiman colony para aro bosti para ahise, amar chairman, gaonbura, elders, aro party leaders and workers, aro hodai ami ke morom aro prarthana kura amar laga bosti, amar laga Friendship Bosti, Ungma Village. Isor ke dhanyabad di ase, program rakha nishina bhal din pai kena apnar logote ahibo parise. Aro iman bhal para ami aro amar sathi amakhan aha apna khan morom dikhaise, present bi dise, aro amar la kotha hunibole enaka joma hua tu bishi khushi ase. Ungma Bosti aro Tuiphema Bosti friendship tu amar generation aro Doctor S C Jamir generation para shuru kura, etia second generation loi kena bhal para friendship jai ase. Etu para Isor morom kuri kena aro aha din bi amakhan friendship tu na bhangi kena jabo lage, etu amar laga prarthana ase. Apnar candidate Shri Sharingain Longkumer, tai laga ekta young, well educated, capable, dynamic, by election te ahi kena amakhan NDPP youngest member ekta thaki kena aro most highly responsible job loi kena honorable speaker kuri kena tai house conduct kura aro handle kura etu sai kena member khan bishi khushi paise. Aro ekdum young hoile bi leadership te maturity dikha nimite tai laga future etu khali apnar constituency nohoi, apnar laga district nohoi, ekdin Isor morom korile Naga leader bi hobo, etu amar prarthana ase. Nagaland te amakhan para tok Naga political issue tu election, etu 2003 election agote faisla kuri dile kinaka hobo koi kena 60 MLAs tu opposition less kuri kena amakhan kam kuribo koi kena joma kurise. Apna khan sob jani ase. Ki nimite etu Naga political issue tu 70 years opor hoi jaise. Aro itia ceasefire aro political dialogue ja bi 26 years jai ase. Etu majote amar dangoriya Prime Minister Shri Narendra Modi ji, tai tu IM Khan logote 3rd August 2015 te framework agreement sign kurise tu. Aro 2017 te, 17 November te NMPG group logote ako agreed position etu sign kurise. Mane main duita negotiation ja tu India logote sign kurise. Aro ama khan bhabna ase election agote faisla kuri kena ama khan opposition less thaka tu etu party less government kuribo. Mane, hoi, Naga groups khan bi ahibo government te, civil society leaders khan bi ahibo, state leaders khan bi ahibo koi kena partyless government kuri kena agreement loa tu etu kinaka loi jabo, etu implement kuribole thakise tu. Etu nimite opposition less kuri kena sob manu eki hisab para loi kena paisa bi sob MLA ke dise, aro moikhan milai kena koshish kurise. Kintu etu NNPG aro IM duijon milibo para nai. Ekta group tai ekila jai kena Naga manga nishina independent anile to kon bi question na kuribo to. Kintu etu niche te lobole tu milai kena hi loile hala tu na thakibo. Nohole kon anise, etu tu Naga betray korise koi na, aro dangor jhagara hi hobole ase. Aro tai khan milia tu etu sal 14 January 2023 te ako milise. Hoile bi deri hoise. Election announce korise, etu para etia ako election hoi ase. Enaka thakile settlement ahile MLA seat bi increase kuribole thakise. Ama khan tu negotiation te nai, kintu state government ase, central government logote kotha kuri kena MLA kam se kam 20 to 20 seat tu barabo. Lok Sabha seat bi duita dibo, ekta ENPO, ekta CNTC, ekta TPO. Enaka hoi kena bhal para loi jabole bhabna thakise, aru Rajya Sabha member bi increase kuribo. Enaka solution ahile tu kiman bhal para loi jabole asile. Kintu itu bi, itia bi kon government olabo, itu laga kam hi kuribo lage. Aru tai duijon itia milia nishina, Naga laga historical right para, Naga laga tradition, culture, customary, ama khan niyam, itu protect kuri kena Naga solution lobo. Itu joint statement 14 January 2023 te statement dise. Itu hisab te jaile to solution ahibo, ahibo. Itu nimite ama khan sob milai kena itu laga kam kuribo lage. Aro ama khan itu BJP laga NDPP logote alliance kura tu apna khan jane, BJP tu world te sobse dangor political party ase, BJP. Aru Honorable Prime Minister tu ekdam tar laga peace aru development laga agenda tu ekdam bhal para loi jai ase. COVID-19 pandemic ahi kena khali India effect nohoi, world pura impact kurise, dukh paise, tate economy bi ekdam girise. Enaka hua time te bi ek sal bitor te etu amar khan COVID-19 laga vaccine tu India para banaise tu. Manu bi banaise, kintu amar khan tu ready thaka nai, hoile bi amar khan India scientist, doctors, aru research khan etu ek sal bitor te vaccine loi kena banai kena India te sob logote vaccination dise, double dose dise, aru enaka ekdam khali India citizen te nadi kena world te country 200 opor te ase. Ami khan choto choto aro osor te thaka country logote etu vaccine tu ekdam free dise de, up to Africa. Ena bhabi kena dangor nam paise, aro India te bi manu morise, bimar hoise, kintu Europe te sobse richest, most powerful, advanced country America nishina, etu khan moria nishina ama khan moria nai. Aro Nagaland te hole olop dur te thakise, ama khan medical facilities bi nai, kintu olop time pai kena bimar na ponchia time te ama khan olop preparation loi kena manu bishi save kurise. Isor ama khan ke morom kurise. Aro BJP laga, Modi laga, ta laga ekta hodai koi thake, "Made in India", India para bana laga bostu. Made in China nohoi, made in US nohoi, made in UK nohoi, made in India. Itu banabo. Ama khan consumer society nohoi kena producing society kuribo. Koa tu tai India te aeroplane, helicopter etu bana shuru hoise. Banai kena exhibition kuri kena iman dhuniya ke dikhai ase. Aro pani te hawa jahaz, etu aeroplane land kuribo para, pani niche te jabo para submarine, etu khan bi India para bana hoise. Aro rasta bana apnar hoi, etu tu 2003 para amar late, then Prime Minister Vajpayee ji Nagaland te aha time te, 2003 te tai Dimapur para Kohima four laning tu tai announce kurise tu. Aro 1000 crores laga package dise. Ama khan hi deri kurise. Mati pabole bishi digdar. Aro ama khan laga tu poisa dusra nai, mati hi ama khan laga wealth ase. Etu para 1 inchi bi dam naloi kena nadibo kotha koi jai. Etu para delay hoise, kintu eneka sob national highways, expressway, super highway etu banai kena kali porsho Bombay para Delhi 12 lanes laga rasta inaugurate kurise tu. Mane ek side te choita gari jabo, dusra side te choita gari jabo. Eneka ama khan tu four lane olop 70 kilometers bana bi eman khushi pai ase. Eneka hoi kena pura etia tu Nagaland tu national highway khan bi kiman bhal hoi ase. Aru ajikali ama khan ahi kena rasta bana tu, ei, manu para, hat para bana tu thik nohoi. Machine para banabo lage koi kena. Ajikali machine cholai kena rasta bana tu ekdam level bi smooth. Aro tar laga thickness, specification thik te di kena bhal para jai ase. Aro etu biya kam korile 3 sal tar laga pocket para repair kuribo. Aro thik para nohole tai blacklist hoi jabo, aro tar laga security rakha bi forfeit hobo. Eneka niyam para quality control jai ase. Aro India te 40 years piche te Lok Sabha te bi MP absolute majority pai kena ase Lok Sabha te, aro Rajya Sabha te bi 40 years piche te etu absolute majority BJP pai kena ase. Ama khan choto tribal state choto, ama khan ke tu hisab na korile bi hobo. Kintu Naga manu history laga ekta ekdum India independent pa ago para Naga laga movement, Naga laga independent movement, political issue thakise. Aru etu fasla kuribole ceasefire loi kena talk jai ase, koa nishina. Etu para ama khan BJP aru NDPP seat sharing lobo koa time te etu BJP laga morom aru tai khan hi proposal di kena apna regional party NDPP to 40 seat te contest koribi, BJP hoile ama khan junior partner hoi kena 20 hi larai koribo. Etu ki nimite Naga laga respect. Aro Nagaland state tu Christian 95% above ase. To ama khan Christian laga bi sentiment respect kuribo lage. Etu hisab te ama khan logote morom kura. Etu janibo lage. Etu announcement kura time te high command ama khan logote kotha kua time te, kile ama khan 40-20 hobo, 30-30 hobo lage. Nohole ama khan nije 60 contest kuribo lage. Iman to koise to. Kintu party high command to, high command decision loise, etu kotha nakobi. Etu he hobo de, koa tu aji enaka Naga ke respect kura. Aru kisa aru kobo koile, Buga khan, British khan, Naga Hills te aha tu 1832 para aha shuru hoise. Aru enaka kuri kena Naga logote larai kuri kuri 1832 para loi kena 1879 tok etu war kurise to, Khonoma te last fighting hoise. Aru tate khotom hoi kena next village Mezoma, etu bosti para peace treaty sign kurise. British aha time te apna khan janibo, etu Naga tu alag ase, plain manu para alag ase. Tai khan etia, tai khan laga ekdum mon tu safa ase. Eku likha para, eku enaka nai, kintu tai khan laga mokos ase, wisdom ase. Tai khan laga tradition alag ase. Aro etu khan ke protection dibo lage koi kena British Parliament London para 1873 te Bengal Eastern Regulation Act etu pass kurise to. Etu kile pass kurise? Plain manu Naga Hills te jabo koile bi inner line permit lage na. Aro ahile bi mati, ghor, immovable property tu kinibo nware. Aro amar Naga laga, ama khan ancestors khan laga antique, mane etu dam laga, Naga laga bostu harabole etu bon kuribo lage. Manu kini kena jaile fine lobo. Khali fine nohoi, jail bi khabo. Enaka British Parliament para law tu, act tu pass kurise to. Aru ama khan India logote larai kuri thaki na 16 point agreement, Naga People Convention, etu sign kura dibi. India, ama khan India logote thakile bi, British Naga ke protect kura law tu ama khan rakhibo de koi kena 16 point agreement de etu halia nimite ajikali bi etu inner line permit lage. Bahar manu ahi kena amar khan mati, ghor loi jabo nware. Kinimite plain manu tu bishi poisa ase, likha pora ase, Ahi kena ama khan mati sob kini lobo, aru ama khan yate labor kam kuribo. Ama khan nijor mati te manu laga kuli kuri kena pet kamai khabo. Etu British laga vision. Etu para British legacy, British Naga manu ke protect kuri dia. Aru India, etu India bi ama khan ke protect kuribole thaka. 16 point agreement sign kura tu Article 371A de aru dise tu etu 16 point agreement thaka nimite. Aru etia India bi ama khan ceasefire aru dialogue jabi. Etu Naga manu eman sal kotha korise, etu para ki pare etu lobi. 80% hoile bi lobi, aru 20% tu democracy ase, apnar laga right, aru negotiation tu continue koribi na. Enaka laga kotha de ahi ase tu. Etu para etia government chola tu ama khan ahile etu khan sob kotha koi kena settlement lobole bichari bole ase. Enaka British hoile bi, India hoile bi, Naga laga history recognize kurise. Unique ase, history tu alag ase. Naga identity tu alag ase. Tradition, culture, customary tu alag ase. To manu ama khan ke recognize kurise, etu nimite ama khan regional thaka tu ama khan Naga laga identity, Naga laga tradition tu protect kuribo lage. Ama khan history tu harabo nalage. Etu laga kotha ase de. Aru kile BJP logote alliance kuri ase? Ama khan hoile resource nai, taka poisa nai, yate factory nai, yate industry nai. Etu para Delhi logote friendship kuri kena, tai khan laga modot loi kena ama khan develop kuribo lage. Etu nimite etia ama khan Honorable Prime Minister aru Honorable Home Minister aru amar BJP President JP Nadda ji, etu khan real morom nohoi, etu Naga ke morom kuri na friendship banai kena enaka loi ja. Aru ami kali aru porsho Amit Shah logote birai kena campaign kurise. Mon te meeting address kurise, kali Tuensang te enaka address kurise. Aro enaka hoi kena ami kali para Assam Chief Minister Himanta duijon birai kena tinta charta constituency te birabole ase. Aro 24 te Honorable Prime Minister ahi kena Dimapur te ekdam dangor rally thakibo. Enaka hoi kena friendship pra ama khan alliance tu hoi, etu milai kena government chola tu 5 sal khotom hoi kena election te jai ase tu. Etu para BJP yate amar respected Imoli ba, tai mandal president kuri kena Mokokchung thaki kena enaka khara kuri kena seat sharing ase, NDPP paile BJP khan bi support kuribo lage, BJP paile NDPP bi support kuribo lage. Enaka milai kena ja tu bishi khushi paise. Aro particularly sob important ase, kintu etia ami Sharingain la kotha koi nishina, Mokokchung te ekdam jawan, likha pura aro leadership qualified kura bishi olai ase tu. Enaka apnar hoi, Rio hodai chief minister nathakibo. Ami tu 2014 te chief minister nakuribo koina request kurina Delhi jaise. Kintu thik para nacholai kena bishi jhagara hua nimite aro ahise. Aro etu time te Amit Shah hi ami ke mati kena, Rio, ami ENPO khan ke, NPF khan bisas nai. Etu para apnar logote hi alliance kuribo. Aro seat sharing kuri kena jabo de. Enaka ami ke mati kena koise to. Ami logote etu alliance kuribi koi kena ami jai kena manga nai. Etu bisas ama khan logote rakha. Aro Naga ke respect kuri kena, tar laga history, tradition, enaka loi ja nimite, kali bi, porshu bi tai real hoi government lead kuribo, aro milai kena dangor dangor decision aha etu lobo koi kena thakise. Etu para apna khan yate ekdem milai kena sari laga position bi bhal. Aro poila to last election to NDPP to duita MLA hi olaise to. Kintu itu bar to ama khan genti kura Metsubo hi ami ke koi thakise. Itu bar to ama khan choita NDPP olabo neki iman tok kotha kuri ase to. Mane ama khan enaka hoi kena ama khan party bi strengthen kuribo aro amar BJP partner ke bi strengthen kuribo aro develop loi kena ama khan kam kuribo. Enaka aha din etu Naga issue bi handle kuribo, delimitation bi kuribole time hoise. Delimitation kuro nare bi kinaka etu pabole thaka khan tu iti iti kuribo lage koi na ama khan cabinet te jhagara kore. Kintu komti hobole khan tu solution ahi kena seat barale etu time te kurile jhagara komti hobo. Etu bi hosa kotha ase. Etu para dangor dangor decision loi kena jabole ase. Aro party tu government kon tu lobo, ENPO laga issue bi ama khan etu sai kena tai khan Frontier Nagaland State mangise 2010 te, 26 November. Tate tai khan laga population iman ase, ama khan mati area iman percentage ase, government service te ama khan khali iman hi ase, ama khan economy nai, ama khan development nai, bishi likhise. To Chief Secretary para cabinet bohi kena Chief Secretary ke ekta committee head kuri kena ENPO para ekta secretary, duta secretary, ekta Sangtam bi di kena etu finding kurise, recommend bi paise, aro 2011 July te ama khan recommend kurina Delhi logote dise. To ajikali hai etu fasla nadile election bi boycott kuribo, Hornbill bi boycott kuribo koi kena thaka tu ami appointment Home Minister logote di kena tai khan kotha kuri kuri jai kena election bi boycott nakuribo, piche te hi kotha kuribo. Tai khan kotha mili loise. Kali bi, porshu bi etu Amit Shah, Home Minister ahi kena tai nije koise. Khushi ase, ENPO tu kotha kura te ama khan kotha tu mili loise. Kintu election declare hoise, etu para etu tu ki decision aro ki fasla ase, etu tu announce kuribo nware. Kintu election piche te etu sob implement kuribo. Aro ami kotha te bi ama khan ENPO laga dukh sukh to ama khan etu sympathy ase, morom ase. Tai khan ke bi development hobi, likha pora hobi, apnar government service te bi hobi, ama khan full support ase. Aro Government of India para extra poisa di kena tai khan laga alag para kam kuribo koile bi etu bi dibi. Kintu Nagaland te hole ama khan etu underground khan tu independent mangi kena jaise tu. Aro state leader khan tu integration of Naga contiguous area. Kinimide ama khan enaka insurgency hua nimide Naga manu konoba Arunachal thaki jaise, konoba Assam te ase, konoba Manipur te ase, Nagaland te ase, Aro dangor bhag ekta Burma te ase, Myanmar te, enaka hinimite country dusra jaga te thaka toh alag kotha ase. Kintu India te thaka toh ama khan integration lobo koi kena overground leader, elected members, public logote elect kori kena aha. Assembly te choi bar resolution pass korise toh. Aro tate 60 member te ekta bi complaint nai. Unanimously resolved that Nagaland should be integrated. Enaka thaka nimite etu khan sob kam kuribo, ENPO ke bi morom kurina ki modot pare, enaka loi jabo. Etu para Nagaland tu 5 saal te hoi, sob jaga te change tu aha nai, kintu improvement tu hoi jaise. Aru etu para amar khan slogans te hoile, etu ama khan state te ama khan bhal para jor para kam kuri kena will move towards excellence. Ekdam aro bhal para uthi kena thakibo. Enaka de sob jaga de agriculture hobi, apnar etu business manu, entrepreneur hobi, youth laga activities hobi, sports hobi, sob jaga de program di kena ase. Apna khan jane, family ekta, nohole society, community ekta, etu gaon tu thik thakibo lage. Etu para ama khan policy bana tu apna khan huni loise. Chief Minister Health Insurance Scheme. Sob manu, etu apnar bimar hole, apnar sal sal kama loi kena poisa dibo lage hospital te, doctor ke dawai lobole. Aro nohole poisa nathakile dhar loi kena etu hospital te poisa dibo. Aro etu laga debts te jai kena etu terabole sal sal lage, family tu sob dukh hoi. Etu nimite sob family tu healthy thakibo lage. Etu hoile insurance di kena family ekta bimar hoile bi all citizens etu ek saal te 5 lakh tok etu family te spend kuribo pare. Apni health card banabo, aru bimar hoile hospital ja time te card dikhabo. Apnar laga health card itia bana nai koile bi apnar laga Aadhaar card dikhai dibo. Apnar naam likhi kena form ekta fill up kuri kena doctor khan, medical aru tate officers khan tu modot kuri kena apni bimar hoi kena ola ja agote etu card banabo lage. Aru tate apni bill bhal para sai kena iman khorcha hoise, etu sign kurile tai khan insurance logote lobo, apnar pocket para nadibo, cashless. Etu para aru apnar citizen, farmers aru business manu, etu 1 taka contribution bi dibole kam nai. Kintu government servants khan hoile tate ekdam 0.0% ekta choto ekta token dibo government servant nimite. Aru eneka hoi kena tai tu ek saal te 20 lakhs khorcha kuribo pare. Tate ama khan elected members khan bi ase. Aru dangor bimar kiba kon citizen hoile bi etu khorcha bishi hoile etu laga program alag kuri kena aru government sai kena jabole ase. Etu para apnar healthy thakibo, phurti thakibo, tetiahe kamai tu ahibo to. Aru family laga income bishi hobo, bacha khan bhal para sabo paribo. Eneka hoi kena ama khan society tu ekdam vibrant hobo lage. Aru youth, etu khan itia student NSF khan demand kora nishina, sob tu interview te hi kam bicharibo lage. Eneka di dise. Thik ase, for grade 4 hoile tu etu district laga, landowner laga, etu ekta malik thake, ekta jaga te local thake, etu para tai khan ke tu saba lage. Kintu likha para grade 3 para tu competition lobo lage. Etu para sob setting hoi jaise. Etia bi hazar hazar manu interview di kena ase. Kintu election nimite result ola nai. Etu election khotom hoile ola shuru hobo. Enaka hoi kena competition te jabo, aro business choto moto koribole khan to apna khan hudise Chief Minister Micro Finance. Tate hoile apnar loan loi kena apnar Aadhaar card para loan lobo pare. Tate farming hobi, self help group hobi, aro apnar choto moto dukan aro ki koribole mon ase, apni training loi kena kiba etu technique khan aro koribole mon thakile tu training bi free para dibo. Tate apnar institution Delhi para grant di kena bana hostel ase, aro free lodging ase. Enaka hoi kena etu qualified hole ako poisa tu loan lobo pare. Etu choto moto khan nimite 16 lakhs etu apni loan lobo pare. Aro etu eku mortgage na koribo, no collateral. Enaka hobo, aro apni 10% tu dibole ase to, apnar laga share. Bank para 60% pabo, aro government para 30% dibo. 30% tu apnar interest burden, etu interest na bhugibole government dia to interest sob tate para adjust hoi jabo. Aro apnar business kori kena 7 sal piche te etu loan tu tera shuru hobo. Etu para apna khan etu kam koribole mon hoile tu hosa para etu tu sob self employment hoi jabo. Aro farming te bi ama khan ekdam Nagaland pura mati tu fertile ase. Ki bijon dile bi olai. Aro soil test kori kena etu jaga te enaka bostu dile bhal hobo kena sob testing bi sob district te di dise. Etu para etu khan follow koribo lage. Aro ama khan enaka hoi kena Christian state aro Naga laga ekdam independent manga phurti iman tok ase, etu nimite ama khan etu Naga society tu ekdam ama khan tradition, culture bi enaka ase, etu para ama khan bhal para living koribo lage. Aro sports battalion bi etu police laga sports battalion ekta bi banaise. Apna khan etu hunise hola. Tate games kheli ja tu national, international games te ja medal pa khan tu any cash reward bi pai ase. Hoile bi etu police te bi recruit hoi jabo. Aro etu kori kena tai khan jai kena khelibo noarile bi manu ke training dibo, manu ke coach hoi jabo. Aro tai ako etu bi achi lagile transfer kori kena NDB battalion te jabo. Aro youth, jawan jawan potential thaka khan recruit kori kena etu activities jabole ase. Nagaland te ama khan Nagaland Olympic Association etu ekdam Nagaland Olympic organize korise. Sob district ahi kena 3000 opor te sports person ahi kena game kurina khelise. Aro tate ama khan Shillong jai kena North East te Olympic khelise. Tate ama khan ekdam 70 medals paise to. To ami bhal para paise bhabisile, ama khan to fourth number te ase, aat te. Etu para youth to talent ase, training lobo lage, course lobo lage, enaka hoi kena ama khan pare, kintu olop casual hua nimite Naga manu tu iman independent tok mangi kena phutai di kori iman dukh kuri ase. Pabole jaga te tu mon di kena koribi na. To Naga nam bi dangor hobo, aro ama khan bi bhal para jabo. Etu nimite itia program thaka tu ekdam Delhi laga ekdam powerful party logote milai kena government cholai ase. Aro party kiman Nagaland te contest kuri ase etu bar. Main opposition tu Delhi te Congress ase. Kintu yate ticket apna khan yate bi pai ase koise. Ekta manu amar logote contest kuri ase. Etu hoi, ama khan polling station tu 40 opor te ase, 42 ase. Hoile bi tai khan campaign kura tu duita jaga te ja hi dikhise. Etu khobor paise. Eneka jitibole nohoi, kintu naam rakhibole. Eneka hi ase. Aro yate apna khan, amar Toshi Pokpa hoile bi, aro Tinu hoile bi, ama khan ja by-election te bi milai kena jaisile, aro chairmanship bi disile. Etu hoi, dangor kiba kam kuribo parile toh kuribo lage toh, kintu noarile toh ekta gaon ase, ekta constituency, ekta bosti ase, milai kena ama khan bi aram pabo, manu ke bi aram dibo, aro khushi para etu contest kuribo lage. Etu para kotha korile milibo neki, kintu etu tu olop deri he ase. Kintu apna khan yate amar Sharingin laga position biya ase, nohole tate visit kuribo lage, etu nishina kotha bi nohoi. Kintu hodai apna khan ama ke yate morom kuri thake, etu para ama khan main tu Mokokchung town para Amit Shah para dangor rally ekta thakibo, enaka bi meeting loise. Kintu tate cancel kuri jaise, aro Meghalaya te ekdam kali tai Tuensang para sida jaise, aro ami tu Kohima jai kena etu Southern one day campaign kurise. Etu para apna khan jitibo, jiti kena dibi, aro ama khan government logote thaki kena ekdam milai kena thakibo. Amar Metsubu sab bi yate ase, aro amar M Kumar bi yate ase. Etu nimite koa nishina, kam se kam panchta choita tu NDPP ahibo neki, aro enaka hoi kena BJP milai kena ama khan 40 to 50 bitor te pabole ase, absolute majority. Etu para bhal para peaceful polling koribi, bhal din para koribi, aro jitai kena Isor ama khan ke morom hoina public modot koribo, Nagaland develop koribo. Thank you, Kuknalim. Program te thaka manu apuni khan sob para yate thaka Aonglenden te share ama khan candidate Serngai Longkumer support kura NDPP party aro BJP party khan para apuni khan sob logot bishi khushi pai ase de bole etu ekta janai di ase. Aro ekta kotha bishi extra khushi pa ekta sir ama Chief Minister kobole ase. Joa sal 2019 te bi ama khan by election te 2000, 3000 vote paribo, ena kotha loa time te apuni ase, apuni ahe piche te, jadu bi thaka nishina, jama thaka nishina, 8000 opor para paise, parise. Etu para etia bi ama khan iman tu kobo nware, hoile bi bishi para paribo koa nohoi, bishi para paribole thaka time te apuni ase, etu para poila nishina etia bi ama khan bole dangor pabo na ke pai kena apuni ke khushi pa tu bi janai di ase. Apuni khan present dangor ani de, etu vote bishi ani de, etu para ama khan bi ekta present apuni ke di dibo, hoile bi aji nidibo. Ama khan March 3 tarik te cabinet minister ekta ani kena apuni ke di dibo, etu apuni bhal kuri loi kena kali bi koi na, etu para ama la kotha khatam kuri. Thank you. Thank you, 26 Aonglenden NDPP. All out as they go back to their own respective constituencies. I pray for their journey mercies. I pray that you will lead them like the way you have led the Israelites, with the pillar of clouds in the daytime and the pillar of fire at the nighttime. Be with them. Lord, I also pray for the feast that has been prepared. I pray the hand that has prepared the provisions. Lord Jesus, be in our midst as we surrender everything in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen.